Padre precioso, de ti viene mi auxilio, tú vienes, oh Padre, a auxiliarnos, no solo a nosotros esta porción, sino queremos, Padre, acudir a ti en el nombre de todo hombre y ser creado sobre la tierra. En el nombre de todo lo que tú has hecho, en el nombre, Padre, de todo cuanto existe en el cosmos, las obras juguetean delante de ti, tú eres dador de vida y creador de todo. Nos unimos a toda la creación, a todo hombre que ha existido desde Adán hasta el último que existirá sobre la tierra. Nos unimos a cada corazón que late sobre la tierra para decirte, Padre, te amamos. Nos unimos al amor de los santos para que ese amor nuestro tan pequeño tenga un rayo de luz en la herencia de los santos. Queremos decirte, Padre, te amo. Te amo en cada latido del corazón del hombre. Te amo en cada gota, en cada partícula de agua sobre la tierra, en cada átomo que existe en el universo, te amo. Te amo, Padre, en cada ser creado. Te amo en la obra visible e invisible de tus manos. Te amo, Padre precioso, porque solo tú, Padre, puedes defendernos de las acechanzas del mal y auxiliarnos. Porque mi auxilio está en el nombre del Padre que hizo el cielo y la tierra. Mi auxilio está en el nombre de Jesús que ha redimido el cielo y la tierra y todo cuanto existe. Mi auxilio está en el nombre del Espíritu Santo que santifica el cielo y la tierra. ¿Quién como tú, oh Dios creador? Nadie como tú, Padre creador. ¿Quién como tú, Dios Hijo Salvador? Nadie como tú, Hijo Salvador. ¿Quién como Dios Espíritu Santo santificador? Nadie como Dios Espíritu Santo santificador. El poder, el honor, la majestad al Dios soberano de todo, hoy y en toda la eternidad y en cada obra muestra tu poder y tu gracia. Santo Dios Todopoderoso, Santo Dios Majestuoso, Santo Dios Omnipotente, todo se puede crear tu majestad, todo se puede ver en la creación, todo está a nuestro alcance, todo lo permites para que te alabemos y te glorifiquemos. Oh Dios, creador de todo, que con tu grandeza, sabiduría y omnipotencia diste vida a todo lo creado, yo, criatura tuya, me atrevo en este momento a invocar tu divino nombre majestuoso sobre mí y sobre estas personas. Ven, oh Padre precioso, pobre criatura necesitada de ti, ven, Padre mío. Ven, Padre precioso, séllanos, Padre, con tu poder creador. Séllanos, Padre, con tu grandeza infinita. Séllanos, Padre, con tu majestad santa. Séllanos contra los serafines satánicos. Padre mío, séllanos y cúbranos y defiéndanos y protéjanos y libéranos hoy y siempre. Séllanos contra todo poder de Satanás. Séllanos contra toda preocupación humana.
séguenos contra todo afán que nos desvía de tu mirada y de tu amor. Séganos contra todo odio, rencor, resentimiento que nos impide escuchar tu voz. Séganos, Padre, en este día. Séganos en esta mañana. Sella a tu Hijo creado por ti. Sella la tierra que tus hijos pisan. Sella el aire que tus hijos respiran. Sella todo lo que sus ojos pueden ver y sella todo ojo que me ve. Sella toda lengua que te alaba y toda lengua quede sellada en tu poder. Selle todo pensamiento y toda acción que nos separe de ti. Selle, Padre precioso. Selle, Jesucristo, santificador, redentor. Selle, Espíritu Santo, santificador, iluminador. Selle, oh Dios, uno y trino, la obra salida de tus manos. Que Satanás no pueda tocarla, que Satanás no pueda perturbar, que Satanás no venga a este retiro a llamar la atención y alejar a los hijos de Dios, sino que todo quede sellado e imposibilitado para Él manifestarse. Porque solo deseo tu manifestación, Dios uno y trino, no la manifestación de un ser creado por ti. Oh Padre precioso, oh Yahvé, Dios de los ejércitos, defiéndanos. Oh Yahvé, Dios de los ejércitos, custódianos. Oh Yahvé, Dios de los ejércitos, sácanos de nuestros afanes y preocupaciones de la vida. Oh Yahvé, Dios de los ejércitos, permítanos estar en tu presencia, olvidándonos de nosotros mismos. Permítanos, Padre, contemplar tu gloria y la gloria de tu Hijo amado en el poder del Espíritu Santo. Permítanos, Padre, unirnos a la Iglesia Santa, única. Permítanos, Padre, unirnos a todos los santos y santas de Dios y a la incesante oración de las almas del purgatorio. Permítanos, Padre, unirnos a todo hombre y mujer santa que sobre la tierra te alaba y te glorifica. Permítanos, Padre, unirnos a tu corazón para que todo quede conforme a tu voluntad. Te amamos, Padre. Incline tu cabeza un momento y piense en el Padre, en la grandeza, en el poder de Él. Mira cuán y grande es la tierra, ese estrado de sus pies. Padre, Hijo y Espíritu Santo.
descienda sobre ustedes y permanezca para siempre. Así como están en silencio, se pueden sentar y escuchan lo que yo quiero.